Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket imbatulod. Ti pagama nagpailinger di tinaga na Jinky, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kalpasan ti panagpasngay ko, nagdesisyon kami kini Carl nga agkalaysa. Ngem jak ni namnama, nga agpatinggala ang iti arapaap ti plano mi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Jinky. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagyagak itinatnatan kan prutas, Jinky, anak ko. Agyaman ak unay, tanakalagip kayo nanang. Di karngay. Adda na panan na nanang. Kat, kumusta mo tan, ti panagdenayo adwa. Nasaya at latamot nanang. Kaagulbud ka pa'y laang ngamin. Ni, sa anak nga agul-ulbud nanang. Di nak maulbudan tamok ti pudnaw. Adda tinangidanon kanyak. No apay ngamin anak pasikog ka pa'y laang kankwana. Kat linoko na kalangarudan idey. Nanang, nagkid daw ni Carl iti pamakawan kanya. Uray ba min ano pa'y agkidaw iti pamakawan. No awan ti panagbalbaliw na. Awan mutlat serbina, anak ko. Nasabat ko ni nanang mo di tadalan itay. Kinasaritam ka di. Kasano ko makakasarita, kat dinakmat pagan ano. Dito'y pag-abaangan tayo ka di tinagapuan na. Uwan, Anya man ang timbagbaganakan ka. awan mo't kiti. Amano sinabidungan naman ang tipanunot mo. Saan nangyiglaang iti prutas ken nateng. Ken imay na sinarungkaran ti apo na. At dalakit di sa bali agagara na day kay. Ni, anyangay ko bilang. Sigurado nga daman ang dakas nga insawsawang na may papankanyak. Negatibo la unay mo ti panagpampanunot mo, Carl. Wala, tamok anapudot ti dara ni nanang mo kanyak. Mapanak iti ayan mo ita, pare Andy. Ang mga nuguranak ni Jinky, pare. Apay kumagurahan na ka, kat agsat talang met. May salayang abote. Adakan ka na ita. Ang pangasim agpakada ka kumakan ni bakat mo. Hawan ka di, mala, urayan nak dita. Di ka pumampanaw. Bye. Siyat manan. Ni, ada ka gayam dita. Itay pa'y Dinak nakita. Taarak mo't ngamin ti adda di ta utak mo. Ni, saan mo ta? Ni pare Andy tinagayab. Pag gusto lang, tapnawan ni bagana kanyak. Agulbud ka pa'y laang amin. Kat nangag ko tinagsaritaan nyo. Ay, kwa, basta. Mapanak iti ayan tigayam ko ita. Among nga gurigor ti putot mo. Ay pangasim dinak man en lapdan si Kajinki. Laglagi pam, asaan ta pa nagkalaysa. Ay, ipilit mo man ngaminan ti kayat mo. Mabiit man laang manong Andy. Anya ti ibagam. Adda ka din ni Carl iti ayan nyo? Awan mat. Madama ti siyat mi. Ti ibaga na kanyak at nagpakada kanukon ka. Ha? Ay, talaga aday chay alalaki. Awan denggen na asaw. Saan ka di nagpakada, dayjay? Saan ko pinalubusan? Ngam impilit na tinapan. Ay, nukas tagayam. Inulbudan nakmanen. Imbaon nakpay agumatang iti pulutan mi. Numaibos ti arak nga ininuman nyo, pagawidem ton manong, aggurigor ngamin ti putot na. Jinky! Jinky! Adda ka kaday! Adaak dito ay Nana Lolit. Sumrag kayo latan. Ni, anya ti gagara yun, Nana. Ay, umay kayo man padiguan. Sobra nga men ti inlutok. Di mi kabaulan nga ibusan. Ay na, agyaman akunay, Nana. Ala, agtugaw kayo pa Uwan gayam, sa dinaw tinapanan ni Carl. Limabas ije balay itay. Kat adamat imot na nga arak. As usual, Nana. Adamanin iti ayan tigayim na. Ay, iti panagin inom na mutan ti ipang pangruna na. Day tangarod ti pakaasarak, Nana. Amuna nga aggurigor ti putot na. Ngam impilit na latta tinapan.
Manong aminan ti bayadakan ka, Lorraine, ading ko. 150 lang, manang Jinky. Agyaman ak unay ta in-deliver mo dito'y balay ti order ko. Tamok asaan ka makaruar, manang. Mayat ka di mo ilaang day ti a lotion? Effective ka di? Manang, kastamat lang ti usaran. Ay na, sapay la kumaata effective tumot kanya. Sigurado day ta, manang. Ayun gayam, itad kun ti bayad ko, amang numalipata. 150, saan ka di? Manang, 150 lang. Ay na, pasensya kan ha. Awan maitad ko atipkan ka. Okay lang kanyak, manang. Adamat lang in-deliver ko nga order ti karo bayo. Iso nga inggidan ko nga in-deliver ti order mo. Anya man ang may imbaga ni Lorraine. Inyag na lang ti order ko a lotion. Anyat ko na? Nag-order ka iti lotion? Juan, Oho, nagadulakit din nga mom. saan mat siguro adakas no ag lotion nakmat? Sayang lang ti kwarta. Uray idigos mo pa ita lotion. Awanan ti agbaliw kan ka. Aklo nam ngaminan akasta lang ti pagpatinggaan ti kinapintas mo. Una yan, nagsakit mo ti kasta pa nagsasaom kanya. Wana, ta desperada ka launay apo mo daw. Di mo kit di pamaysa ti atensyon mo iti anak ta. Dakas ka di ayat ti ag lotion no addan anak ta. Nagadulakit din nga bagbagam. Aywan gayam, sang kadamag ni nanang no kaano ti kalay sata. Nasurok ang makatawanan nga agdenden nata. Saan ka di ati nagsaritaan ta? Kat ang kalay sata kalpasan ti makatawan? Amo matngawan ornong ta. Day takit din kalay sa ti adda iti utak mo. Makatawan man ang tinapalabas. Anya ti plano yu aya. Plano? Kaano nga ang kasar kayo? Ay, day tangarod ti parikot nanang. No kasta awan gayam ti kalay sa mapasamak itaatawan. Awan budget mi nanang. No awan budget yaw, di uray simple laang akalay sa. Saan akayat ni Carl nanang? Iti anya aga po ka na. Diyak mo Di namot ibaga nung apay. Awan kwarta kunana ka na yun. Ay, tay ko nakngarudan. Uray simple laang, mabalinan. Kasaritak do ni Carl nanang, noan niya ti ibaga na. Salsaludsudan manen ni nanang no kaano nga agkasarta. Kasarla ka na yun ti sangkay bagamit. Takalpasan ti makatawan ti saritaan ta idi, ngam saan mo't ang matungtungpal. Awan nga rod ti kwarta. No ipilit ni nanang mo agkasarta, iso nga rod ti aggastos. Anya? Wana, tapno addaganas na asumanao. Uray simple latan Diyak kaya ti kasta. Anya? Nabambanogak, Jinky. Iso asaan ko maaday takasar ti sangkay bagam. Makauma kamat. Ammum lang aruden nga awan urnong ta. Sa dino manen ti papanam, apayakas ta ti badom. Itayan ni Andy agayim ko. Manen, ijay laa ka na yun ti papanam. Takas ka di? Makadlawa ko na. Anya ti aramidin nyo ijay ayang. Kailiw ko lang ti gayim ko. Sa anak amamati, at dalakit di sa bali ama kagapo. Mangrugi ka manen ako na akon. Iso man amin kan ka. Adda ka di ilimlimid mo kanyak Panunutem no anya ti kayat mo a panunutan. Basta siya, nadalos ti konsensyak. Ala, aglisi ka iti pagnaak. Diyak maawatan no apayakas ta kamatan kanyak, Carl. Saan ka matakasta sigod? Dinak man drama na kasta. Day. Anya ti papaspasamak itoy. Pa anak naligtig sa ti sa uyaw. Kat no saan mo ta makauawat day ta Jinky, nana? Ay, rumor ka siguro manin anya. Ay, pauna yan si kasta, Carl. Iso akasta. Aga pa kayo akanayo unta kasta. Ti aramid mo. Anya ti masapol mo, ading ko. Ni Carl manong andi, sukunag ko ma. Sapain tugot mo ti ubing. Kapilitan amanong Naa, anya ti aramidan nyo ditoy, Jinky? agawid tayon. Sino tinangibagaken ka? Asurutin nak ditoy. Pasensya kan iti na isawang ko itay. Ala, agawit kayon pare. Intun maminsan tumanen. Saan pare? Siyak ti boss. Nuan niya ti kayat ko, iso ti aramidak.
Sa nabale, tasaan kami pa'y anagkalay sa iti dayta babae. Panunutom ti putot mo, pare. Saan ama iparbang ti kastang aramid ti maysa nga ama? Anya ti parikot mo, aya. Jak amuno anya ti rumbeng nga aramidak, nana. Awan ka di manan ni Carl di tabalayaw? Adda, nana. Nagawid idirabi eh. Ngam ti cellphone na ti ayan ti atensyon na. Anya? Panagkunak kat adda babae day jay, nana. Kasanumot ana ibagam ti kasta, balasang ko. Ay, day ta ti mariknak, nana. Adda ilimlimod ni Carl kanyak. Kamali ti desisyon ko, anak idanakan ko, ana. Nariga ti agsasao, no awan ebidensya ang balasang ko. Agimbistiga ak, nana. Amwak ti pudno. Saan amabalin atong palbiag akastoy ti mapaspasamak? Imbati ni Carl ti cellphone na. Tiyansak day tuyan tapno maamwak ti pudno. Apay nga eh. Sabali mo ti password na. Jinky, nakita mo ti cellphone ko? Ah? Ne, amay nga dakan ka ti cellphone ko, ha? Kwa, nakitak namin adanda ni Malubat. I-charge ko kuma. Mudto yun ta cellphone ko. Manakibiyang. Ni, di ka agungot na. Intun sumaruno, di mo pakibiyangan ti saan mo ako kwa. Kas nakunak itayan, i-charge ko kuma. Agrason ka pa'y laing amin. Amok ati aday ti panunot mo. Ken maysa, ibagakken ka. Dinak mamaysaan. Anya ti masampol mo kanyak, Lorraine? Idi pa'y akayat ko nga ibaga daytoy ken kamanang. Anya day taya. Kayat ni Carl ti agdaton kanyak. Anya? Nabayagan na kulkulitin nak. Ngam saan ko apagan ano. Tasana kasken ko na ti type ko. Nukas na. Pudno ti atap ko. Isumit lagayam akanayon amapan iti ayan nyo. Irason na pa'y ani-andi akabsat mo ti gagaran na. Awan ti sirsirbi ti lalaki akasken ko na manang. Sakit laang ti ulo. Ti awanan ba alalaki? No para kanyak. Tanawan yun ti kasya klase ti lalaki. Awanan ti pagbaliwan na dayjay manang. Da kayon tula ang ti kakaasi no ibantay yu ti bagiyo ken kuana. Agpudno ka man kanyak, Carl. Kasangsangpet ko laing. Kasta man ti ipasungad mo. Pudno ka di tinaibaga ni Lorraine kanyak. Anya timbaganakan ka. Pudno ka di akayat mo ti agdaton kan kuana. Isu ka di ti makagapo. No apay akay kayat mo ti mapan iti ayan ni Andy agayem mo. Kayat mo laang amakita ni Lorraine, ha? No ibagaken ka awen. Anya ti maramidam, ha? Awan konsensyang, Carl. Anya ti lablaban mo, ha? Ha? Anay ko, ibatan na! Agyaman ako na itay may kayo na Loli. Kita man ti kasta alangam, Jinky. Kakaasi ti kasasaad ko, nana. Ay, awan ti magandab mo iti lalaki akas ka ni Carl. Ay, awanan pagbaliwan day jay a tao. Anya ti rumbang nga aramidak, nana. Ay, panawa mo. Di mo man ibagan, akaasi ti ubeng no dumakkel nga awan amana. Ad-adda akaasi ti ubeng. No inal daw amangag na ti panagap-apayo adwa. Nana. Ay, di ka man agbalin amartayr para laang iti lalaki. Ay, di mo ibantay ti bagim ken kuana. Di ka agbalin amaag. Nana. Awan tinasaya at amasak bayam. No agtultuloy pay laeng nga ibantay mo ti bagim ken ni Carl. Awan respeto na iti marikriknam. Ti lalaki akas ken kuana. Rumbang laeng apanawa. Gusto kayo, nana. Anya ti kayat mo asawan. Awan ti pagbanagak no day di akal ti pakiasawaak.
Kaasyak lang, nanang. Ibagbagak tumot ngamin kan ka, idipay. Anya ngamin ayat, imbaga ni Lorraine kan ka. Idi ka nupay akayat ni Carl ti agdatan kan kuana. Nukasta. Ni Lorraine ti makagapaw. No apay akanayon amapan ni Carl, iti ayan ni Ande. Wala na. Ay na, talaga, mat. Ha! Umay lang day a Carl diti balay. Talaga makangag kanyak. Awan ser-serbida lalaki. Anya pa'y lang aramidam dito balay. Pangasim, Jinky. Ikan na kumapay iti may sagun daway. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y day takal. Apay, saan nakaapagan ano ni Lorraine? Iso akayat mo manen ti agsubli kada kami iti anak na, ha? Sana pud no dayta. Di mo namnamaan nga dapay mapasamak akalay sa itinagbaetan ta. Nauma akon, Carl. Nauma akon! Nagturod kamatan nga imay pailaang diti balay me. Kaya't ko kumamakadwa ti aginak, nana. Awan ti karbengam nga umay pailaang diti balay. Saan ka ang maikariapulos iti anak ko? Iso apang nga asim. Tadi mon riribukan pa'y dagiti agina. Jinky. Pumanaw kan! Taamang ano niya pa'y ti maramid ko kan ka! Awan ti pagbabawiyak ang nakiwin na suwas iti ama ti anak ko, Mr. Lonely. Kalpasan ti panagsinami, nagabrodak. Babaan iti tulong ti inak. Iti agdama, addaak dito abroad nga agsaksakripisyo para iti masakbayan ti anak ko. San man ang napasamak ti kalaysa nga arapap ko para kada kami kini Carl, makunak ang naragsakak latta iti biyag ko. Alakastan katagyamanak iting kay panangin drama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Jinky. Agyamanak pagayam Jinky iti daytoy pakasaritaam, ala. Ipamaysam latta ti atensyon mo iti anak mo. Ituloy mo ti aggaget. Iti kasta, may paay mo tinasaya at masakbayan na. Numay papanmet ken ayat, dumteng tulatta ti naikari a lalaki aparaken ka. Ti lalaki a mangayat, ken mangipatagken ka, iti napudno. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Jinky, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Salo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.